Makhosi amahle. Makhosi. Khulula izihlangu. Makhosi. Xolo makhosi. Thetha makhosi. Khuluma gogo. Awuxokoza ndlondlo. Yebo baba. Ufana wami? Yebo baba. Khuluma. Hayi man. Makhosi. Kumfana neziheshe ezimnyama. Litsoba. Yey! Khuluma ndlondlo. Yebo baba. Utshelwa sisitabane. Sitabane. Hala bungozi. Imake ngokumakhosi xa usithi sisitabane ewe mana nangabi yongxaki ne. Iyaphakama kodwa mafethu. Yena nguye mhlambi onantikayo okanye uya. Sifaka enye imali 10,000. Makhosi. Makhosi. Bayigubhe. Thokoza makhosi, thokoza ndondlo yini. Msimanga Akusekhithwa. Andikhali mfethu. Hayi no wazikhamisa wona ndakubona uyakhala msiya. Andikhala juice. Hayi siya. Wenza ntoni mfuni? Ndo ngathi yakhala thetha nawe. Mfethu ndiyakhala mfethu. Ndiyakubona prayer. No nenzekayo mfethu ndifumene amasimba uyabo. Thetha. Ndisuke emntwini ngoku. Uyabo? Nenzekayo imedium embona musumimi mfethu. Mimi. Umimi imedium mfethu, imedium ucaptain. Number 5 ya mfethu. Ndijonge. Dala akho nto ndingazange ndimenzele yona umimi mfethu but umimi ndifumanisa uba ngabani umimi unditshele bra and ke ngoku njengoba nditshele nje umimi kuyabonakala uba umimi akaqala uyenza le nto fethu. Msimanga. Akaqala uyenza le nto. Nditshelwa ngubani wena msimanga umimi? Fethu nditshelwa sisitabane. Mfethu asoze ubelieve nditshelwa imofi mfethu. Uyabo? Umjita wangapha mfethu emadamweni. Msimanga khame nje siya engathi uphakamisa wami nami wena sengincile yakho into wena. Usatyelwa zimofi. Na utyelwa mfethu. Phela wena utyelwa imofi wena ne. Mina nditshelwe ile out ke mnakhe le sakhiwo utye umfazi wami 5 round. And then now to respect usakhiwo respecta usakhiwo uqala namhlanje unyuka pha. Nenkosikazi kanjani mina mfethu igale yana ne unayi number yayo? Ndinayo number yayo. Bafonele la ntwana ngoku usapha lo phone. Ayisuncede into yoba ngabana lo mjita ndimfowunele uyabo. Ngani? Lo mjita ibhlungu mina ndenza yona. Mina qha into eyi-1 endicingayo ngokuba ngabana isikhiphe ithamo mfethu ndisithome one time. Isibulale because ayikho into endiyiphilelayo mnana akho nto ndingamenzelanga yona umimi mfethu. Mamela ke ndixelele into eyi-1 mina wena sukhala susixhoma. Laa mntu mhlambi laa mntu ubona into yokuba ngabana laa nto buyenza phaa. You understand? Kulaa mntu yile aqhela uyenza nawe uyaziyo uba liqhela ukwenziwa nguwe laa nto phaa kulaa mntu. So kahle uthini mfethu uthi mna mandimyeke laa mjita. Myeke laa mjita. Kubani igama lo mjita ndifuna umazi si. Tabane mfethu. Tabane. Uhlala phi? Wasematawela. Tabane. Ramaphosa. Utabane. Khasi sibuya thini uNajakwa uTabane wena. Asiyeke manje wefethu because susibulala niksi man. Asiyusa man ajuice man one time. Sibana wa Richard vuma yonke into. Sayibona man mfethu man. Yeah. Ndo ndithandayo kuwe wena awusoze